Un pie. Un pie. Otro pie. Muy Muy bien. bien. Leo. Muy bien, Leo. Stretching, ¿eh? Stretching, stretching. Stretching, Vamos, Leo. vamos. Por esto. Ah, primero ay. Mira, esto. Toma. Dámelo esto, Alexa. Ah, ganun pa lang paglalagay. Ito muna para hindi ka mahirapan. Kasi pag hindi mo talaga, hihanapin mo pa. Kasi, Ayan. así es, Leo. Muy bien. Ah, ganun. Muy Ito, bien. ito meron pa to dito. Pero hindi ko na nilalagay. Isa pa. Ahora a salir. Kaya Vamos. titignan mo yung tite kung nakalabas. Vamos, nos vamos.